Horlama ve nefes kesilmesi, apne niçin oluşur? Gerçekten horlama ve apne insanın öncelikle performansını düşüren, uyku kalitesini düşüren, çalışma performansına ertesi gün yansıyan, hayat kalitesine, hayattan zevk almasını azaltan önemli bir problem. Çünkü eğer gece iyi uyuyamazsanız, güzel burnunuzu kullanamaz, solunum yapmazsanız siz ertesi gün o uykunun dinlendiriciliğini hissedemeyeceksiniz. Hem fiziksel olarak hem beyin olarak. Çünkü beyninizin de dinlenmesi gerekiyor ki iyi bir şekilde ertesi gün olaylara karşı dirençli olasınız ve reaksiyon veresiniz. Şimdi bunun için hastalar geliyor. İşte horlamam var, apnelerim var. Hani burun ameliyatı olayım, geçer mi falan. Genellikle dar spektrumda bakmamak lazım geldiğini ben her zaman hastalara anlatıyorum. Ve bu konuda hastaların bilinçlenmesi de çok önemli. Çünkü horlamanın çok ayağı var veya nefes kesilmesi, apnenin. Öncelikle tabii ki burun içi tıkanıklıklar, şişlikler odak noktası. Aynı zamanda boğaz içi, işte küçük dilin damağın, yumuşak damağın sarkması, dilin büyük olması, bademciklerin büyük olması, bunlar bir takım mekanik dediğimiz yani tıkayıcı faktörler. Bunların düzelmesi gerekiyor. Ama bunun yanında hastamız mesela eğer aşırı kiloluysa yine devam edecektir horlaması. Kilonun gitmesi gerekiyor. Özellikle göbek ve ensede biriken kilolar. Mutlaka bunların azalması gerekiyor. Aynı zamanda alışkanlıklar. Geç vakitte yemek yiyorsa hasta, midesi şiş bir vaziyette uyuyorsa yine bu alışkanlığı burnu düzelse de, boğazını düzelsek de ameliyattan devam edecektir. Yani bir bütün olay. Onun da düzelmesi gerekiyor. Yani akşam yemeğinizi az yemeniz gerekiyor. Yine eğer siz sigara, alkol kullanıyorsanız horlamanız devam edecektir. Çünkü alkol horlatır. Yani gece yattığınızda yine horlayacaksınızdır. Bunun en azından çok azaltılması gerekir. Aynı şekilde yatak odanızın ısı derecesi, gece kalorifer yanılmamasını birçok videomda ben gece yatarken tüm evin kaloriferlerinin kapatılmasını önemle üstüne basarak ifade ediyorum. 18-19 derece sıcaklıklar yeterlidir. Bunlar bebek için de çok önemli olan sıcaklıktır. Yani çok ısıtılan, hani bebek üşüyecek diye ev 25 derecelere çıkartılıyor. Yanlış. Yani gece siz kalorifer yanık vaziyette yatarsanız mutlaka uykunuzda nefesiniz rahat olmayacaktır. Horlama benzeri veya apne benzeri olaylarla karşılaşacaksınız. Burnunuz açık olsa da. Bütün bunlar bir araya geldiğinizde bu olay bir toplam, bütünlükle ele alınması gereken bir olaydır. Yani evet, burnunuzdaki bir tıkanıklık, boğazınızdaki bir tıkanıklık bir takım tedavilerle, ameliyatla düzeltilebilir ama sizin de alışkanlıklarınızı düzeltmeniz gerekir.